kubanga baba basosowaze ebyemizano uyo anatera okwibulawo enkwaduko ya MTN Busoga Masaza Cup edomukuzi okwomunana kusima notuuka mutalimu ate kitwizirani wala twenda okusima okutuuka okwakisa abalangira gaabwe twenda okumusiima match assessor ni Saleh Muwaya basebo ni banyabo esaawa yonayona mwenemu ekisegese ekitali bwa nsolo iseife kyabazinga wa Busoga Moses Mabogo Hashim amaze okubanga atuuka mu kifo kino era nga nsaba munegaite kutuma tusangaire okukumogaku yakamala okwongerwa ekisanda ekyokutembeta omupiira ogw'ebigere mu Uganda okuva mu mwaka guno 2022 Kyabazinga Busoga Busoga owekitiibwa Amin Bosankono
Sosoze byemizano huyo anatera okwigulawo enkwaduko ya MTN Busoga Masaza Cup Dodomukuzi okwomunana Bakasine nana weisazalye eria ugabula bibi ayenga mu mupira musaza ya Budyope eranga musawe no tulinja kubanga ate tubona omupira ngabutolebwa kwa kawo obutungule Kuba. Omuli abasaga
nganze bwefunye ko omukisa kyenjo okola ku nganze njafuba ino nte ku data eja kuja ku social media etole obubaka bwa baba bwatere ku social media mutuse ko bavuka banange atenze nganze omuntu tija tisubira kuba ko mowala amabunda ngakali kwetuka ate njageza ko ngino okuma banyi naze tebatwala amabunda ngakali kwetuka ise bantu kyabazinga wa Busoga yasima ab'ebitongole eby'amawanga amagayite omulimo gwe bamukoba okuyambako okukendeeza ekifuna amabunda mu baana abakali kwetuuka mu Uganda yona yona naddala okusingira irala ne Busoga omulamu ogwo bagumutwika nga Desemba omwaka ogwo oguweire mu ngeri n'endala eyo kyova yasiimye nti emipiira gy'amasaza egy'omwaka guno omulamwa gube gwa kukendeeza kifuna amabunda mu baana abakali kwetuuka. Baba Kyabazinga mwene yasiima yakoba ati ye obuzibu ali kububona nti ekiri kuleetera abaana abangi mu Busoga muno okuba nti bafuna amabunda abasaada n'abaana b'obulenzi tibataireeyo maani mu kukuuma abaana b'obuwala mu kugemesa empisa mu baana b'obuwala n'obulenzi mu kuwa abaana abawala ebyetaago n'okuba nti mu buwangwa ife abasaada n'empango ed'amaka kyategeeza nti yasazeewo omulamwa gw'abasaada n'empango gubenga n'oguli kutambulira mu Busoga masaza kaako era nga bwe muli kubona omulamwa nga bwe muli kugubona mu kisaawe tuli kukoba nti w'omusaada oli kitundutundu kinene mu kulwanisa ekifuna amabunda mu baana abakali kwetuuka era nga olwaleero luno twegayitibwa ku banaife aba MTN Uganda nga balonzeeyo abantu abasobola okwiramu ebibuuzo banaakola batya okukuuma abaana abawala n'okuba n'abaana abalenzi balobe okufunisa abaana abakali kwetuuka mabunda mu Busoga wano Uganda mwena mwena nti ekizibu kino ekyo ekifuna mabunda mu baana abakali kwetuuka kizibu ky'amaani ino nti ebintu bye tufiirwa nga Obusoga oba nga Uganda nga abaana baife ebitundu ebyo 34 bali kufuna amabunda nga bakali kwetuuka bingi ino okusookera irala kireetera emitawaana abazaire kuba abaana bano bakali kufuna buvunaanizibwa kulabirira abaana banaibe mwana muto kuzaala mwana mwine ekyokubiri abaana abo basobola okufuna obuzibu n'obukosefu ku bulamu bwaibwe ekyokusatu nga ebitundu byaife tibijja kukulankulana nga tulina abaana abazira mu magezi ga buntu bukulu nakulabirira na buvunaanizibwa okufuna abaana banaibwe ekitegeeza nti bona tibasobole kulabirira abaana banaibwe ate era kabiri abo boona engeri gye bataabe nti balabirirwa bulungi bajja kuba nga bazaala nga bakali kwetuuka ng'ekinajja kiti emirundi 4-5 mu Busoga wano ni mu Uganda twida kubanga omutindo gw'abantu betulina mu byalo byaife nga gwa mutindo gwa gansi ino ng'era titujja kusobola kwanganga bizibu bya kyasa kino tulikweta n'ekindi ekirina okutegeerekeka musango iwe omwana omuto ali kuweza myaka 18 okwetaba mu bintu by'abakulu bayinza okuba tibakiidi tulikwenda abakobera nti musango ate niwe olikuwa omwana akali kwetuuka weena oba oyiziza musango gwanagomola ebiseera bino tuli kwogera ku nabo mu bulungi aye yaida kutuuka ekiseera nga buli ayiziza musango ogwo ajja kuteebwa mu mbuga d'amateeka asobole okubitebya tituli kwenda kutuuka ku mbeera eyo era tuli kukoba abantu nti kikome bukome iwe omuwala ali eyo ng'okali mwana muto okali kuweza myaka 2 kibi okufuna amabunda era tikyabuwangwa bwaife wano okukoba nti omwana kasita aba akalina kutegeera nsi atandike okwegadanga oba okukola ebintu by'abantu abakulu n'abasaada ku byalo tuli kukoba nti mu Busoga wano Obusoga bwalinga butebenkevu era kisoboka kasita abantu ku byalo eyo mwekobaana
ne mukoba nti pegano nga ife gano abeirundu tuida kutyama tukuba empenda edda okukuuma mu abaana baife balobe kuba nga bonooneka era tulobe kufuna buzibu obwo kiri kukosa ina abazaire nti kabiri akasente kewandibaire nako okukulabirira mu bukaire muli kukayiza mukulera baidukulu kuba abali kuwa abaana bana amabunda bamala balumuka bamala bavaawo oba bona bazira buvunaanizibwa obuvunaanizibwa bwamena omuntu mulala n'abaana 5 kale mu nsonga oti neeyo ni president w'eggwanga mwene president Museveni yakoba ati buli musaada ali kujja kukoba nti ali kuwa abaana amabunda yamala yaloba kubalabirira aida kuteebwa mu mbuga d'amateeka kale tuli kukoba abanaifu abasoga nti ife baba bwali nti n'omumuli gwe balondamu ab'ekitongole ekyamawanga amagaite baba gwe balonda nti n'omumuli tuli kukoba nti ife mu busoga wano mutaswaza baba omuze guno mugukomye omuze guno mugulwanise abavubuka nga munayimono bwakobye oweigwaya muli omu akobe ku mwine we mubona olenga ali kusiiya omwana omuwala omuto mumukobe ku mukobe muti omugulamu agwaise bantu kyabazinga wa busoga oli kugwonoona era oida kubanga baba aswazibwa okuba nti ali bamutwika obuvunaanizibwa ayigano mu busoga tikiri kukendeera eba tikiri kulekera kubakobera nti etimu Dombide etegeike bulungi ayo olunaku lubayirwa bukono n'olwekyo musubire nti ye tuli kujja omupiira gwida kutambula bulungi tournamenti eno etandise n'ebibugu muli amaani kuba omupiira ogusambira olwali mwena mugubwine nga gwegwa amaani ino ayo olunaku lubayirwa bukono kubanga nga bwejja omupiira buli omu aba n'olunaku olulwe so tidda akuba nti lwakubanga eri amaani ino Dombide sambye ino ayi baleba basi nti Bukono is the mighty chiefdom via football n'olwekyo mwene ekirungi maze mwakyebonera kubanga mpira gwegwa amaani nga buli operi kusamba ino ayi olw'okuba nti erina kwenkizo era emaliza ngaetwaire olunaku ndi musanufu ino olw'okuba nti ndijje kwawe opening match naidda n'atoolawo obubonero obusatu era nsuubiza abawagizi bange nti ekikopo ndi 9 era ndidda kibatwalira era nebaza abawagizi ababayirewo nti bebaleetuwagira kyenditegeeza abawagizi baife n'abamaneja baife babe bagumu eno ntandikwa yaife twabasuubiza kikopo ku buwanguzi kochi waife Faruku atukozesa ino lwa tournamenti eno machi ya lwaleero mbaye njisuubira ogigoba aye tubimaze ne bijja bulungi olw'ebyuma byange abazaani bange bembaye mbesingira kokola ki okulwala ngagemu omu bali mugibone bali kutambula bulungi nga era nkakola ki nga nsuubira nga ndasuubira ko nti njagugoba abazaani olwaire abaana kayi bawesa mulaalo nga kugenda kwetusimbira nti neno kwetusimbira kwetunotandika plana ow'etiimu aye nganze kochi tikimala amaani abazaani bakaliko tudda kutereeza mu etiimu buti mfunye mbwino owabi buti maze nja kwetereza ensobi maze ogirengera maachi eirako nsuubira n'abo amaze okwetereza